duj đerale, duj te pažerale, o šara mala, duj te pažerale, šara mala, duj te pažerale. Čao, čao, sarinenđe, Romanen. Pozdrav, pozdrav. Pozdrav, pozdrav. Tumen dikhena i finalno epizoda kotar emisija Duj te kvaš đeralea, kate o Sejo. Kate o Sefo. O Avdo, dujto đeralo. Avdive tani specijalno, sar svako puti phenaja, specijalno emisija, em odova tano, me mislinava, soj, Sefo, pomoži ma. Akija tani, znači, zadnjo emisija za akija sezono. Slavina so na ka dikha amen više. Ne, da, slavinaja, slavinaja, diso aver. Publika so na ka dikha amen, na ka dikha amen, ma ta čola dža, čola. Ka dikha ko si. Sefo, vaćer ma, so si će disaljam avdive sarine akate, osim emisija. Čače, avdive posebno dive, dikh sar anđa o Devel, duj te kvaš pa dovoljno ime pana đeralo kole si, duj te kvaš, ja. Kvaš, kvaš. Hera berš, šaj te zamisline tumen, trine kurčinje sare zajedno. Me 23. maj, o 30., pa o 15. juni. Ja. Znači, amen, hera, sare po, kobor berš hera? 24, sarine. Me 19, dičhola. Ma đerale, ja morari te vas da. Na, akava tano izbor. Ukupno 24. Saki familija ja ma džal. Me, o Gandhi, o Jordan, o Mate Kuane, sako na. Ja, ovo, maj najpaše familija. Kako so čhavo? Kako so rođen. Dobro, jeste. Avdo, ka zamolinav tut te prezentirine amare amalen akate. Okej. Samo soj ko astali, okolen averen me ka prezentirinav. Nek oven saste kola amenca o phrala, hem sa so dikhena amen, pozdravinava tumen sarine. Znači, Orhani, amaro phral, Tarbukaši sar profesija ćerela, o phral o Salija isto, šukar alen, o so duj phrala, Bujanovčka, amaro i zvezda, o Marvini, alo, nek ov sasto, šukar alen amenđe. Znači, duj berš, izvini, ka čhinavav tu, mora ole hari. Duj berš sar dijum le vorda, o Lamborghini, čijap se Bugatti, pa alo te irini maj o vorda. Ka dža posle. Mašini poviše odolese irija maj. Dobro, ali parkirinđen, dikhljum da pisinđan tu da arakhlan le odova so rodinđan le. Ja, tačno, tačno, tačno. Šukar so Avdo. Ja, ali on platinena kazna ko svako parking. Hem, o zadnjo amaro phral o Elvisi, alo, pozdrav, o sasto, o phral so alan, hem šukar alen amenđe te završina akija sezona amari, hem isi amen neve planja, odova ka mothovaja amenđe tu kasnije. Sastipe, ja. Ka zamolina sarinen, ako šaj samo pisinen jekh tikno komentari, ako šunena amen hem dikhena amen šukare, a dži tegani, me ka zamolinav te avel o Kenani hem o Bino akate zalo manda, ako šaj. Ajde, samo hari ki kamera, ako šaj hari te dikhen. Ja, ja, ja. O Bino, ako mangena te džanen, svako epizoda hine pali kamera. Backstage. Sa so dikhen, ja, kamera, pali kamera, ađa, tačno. Sa so dikhen amen so haja, pijaja, odova tano sa sebepi olesoro. Me na džanava sar te vaćerava, ama but baro bilo isi. Sa o tehnička problemi, a ovi ne krivo, da. Sar so dikhen, ov spremini menđe skara, a kokri ka vaćeri menđe so spremini. Pa so spreminava, jekh pozdrav sarine, nek ovel tumen ko hajri akija posledno emisija. Za akija sezona, za akija sezona. Ko hajri o rođendani, nek ovel tumen. E Sejose, em Avdose, em e Sefose. I so spremina, roštilja, lako sa dikena, ćevapija, pljeskavice, kabanosija, i tako dalje, i tako dalje. A? Ja. Olese lelam prazo. Olese prazo. Jekh baro pozdrav akate Salijase, Orkanese, Marvilese, e amare šampionese Elvisese. Ov sasto, i ađahar. Ov sasto, ov sasto, ov sasto. Samo ka nastavina pana ko duj buća, jekh baro selami dži ko Andrijano, amaro amal kotar Pariz. Dikhea, enja masekija jam zalo tute, na bisterđam tut, hem daja tut podrška. Pozdrav, pozdrav. Hem pana jekh falini menđe, odova tano o Almiri. Ja. Tu isi tut nešto, pozdrav. Specijalno lestar nešto, me mislinava. Isi ma nešto specijalno lestar, alo, ja rat, se šaj te zamisline tu, alo, ko štar hem diso sabajesor, me na dikhlum, na dikhle me kamere. Evo, džanel so vaćerava. Na dikhle me, uključisale me kamere u 4:30 sabaje. Ašte na lela tar diso? Na, pana dijama. Čače? Pana dijama, i odolese mora. Onda nane pravo Romo. Čim na lela nego dija. Dobra, čađa ko durkiš. Dobra, čađa. Ama, samo nešto, odesta posebno. Pa da, si ma či forma, šaj te da. Ja, šaj te dikha. Ače kesa palata. Ače, me ka dola. Ače, da, pa ni kesa. Ače, ače. Ače te dikha. Akana ka dikha so isi ni mena, ni mena džanav so isi, akana ka phrava, o bičhalđa akava sarini po jekh, nešto posebno, ače panda Almiri, ače tuće mo phral. Sasto. Ače di tuće anda Almiri, poklon. Pa nešto ili maj. Sasto, Almir. Ajde, ajde, phral, dikha, me mislina sarini isto. Na, me sar so dikhava, nešto kodija isi. Izgleda akava tano sef so garavi po pare. Wow. Ama šaj li čhiđa pare? Šaj. Ajde, dikha. Ajde, ajde, dikha. Ne, nane više pare nego Bitcoin ti ja hem. Ne, ne, ajde dikha, ama na me na džanav o koda te čhavea. A so isi ga arakhlano. Abe, knjiga! Knjiga, to sasto. Ajde, sasto, nek ovel sasto, Amiri, but. Nek ovel sasto. Pošto Janko poklon, šaj te nastavina se okolo dija tema. Apsolutno, apsolutno. Amen, pošto tumen herđen berša sarine, sar poklon mandar, prvo isi ma jekh obično lil te da me phralese e Avdose. Šaj te phrave akava lil, Avdo, dikh so pisini, so isi akate, akava lil, znači, mandar me phralestar. Ikalo novčare, šaj te dikhe, Avdo. Ne. Zajbine. Ne. Ajde, te šuna, te šuna. Korano džajak. E, bravo, bravo. Znači, odmor ti to dio mandar. Šukar provod, šukar provod. A, akava nešto tikno poklon mandar i tuće, Seo. Okej, o sasto. Već počum te phrava, dikhea le katar. A, valjda, šaj te phrava me odma, ja, šaj te phrava odma, slobodno. O papiri, para listinav dali? Da, para, para. Okej, ajde, dikha. A, hem me ine ma poklonija, ama ola poklonija džele privatno, hem ko Sefo, hem ko Avdo. Tačno, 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 a me poklonđam angleder o poklon. Ja, odma ine nešto džare, gaćice, nešto labuća, privatno so phenela pe čarape, ja. Te dikha so isi akate. Ova. Pa me mislinava poskupo papiri koštija tu be čhave. Aroma e te phrava. Baš pari papiri, ma za. Da, dija ma ba, dija o papiri, se ora. Pa naj kutija šaj Andrisi. Dok čhave. E, ašte dikha. Tačno, ja nu pravo, pa nek papiri. Super. Wow. A ti volini majci. Me mislina kao tu će tamo. Znači, majca. Volini majca. Boss, romano logo. Ila kao isto mandar se. Duj, duj. Lele, čhave. Zaslužinea, pa tu dikheli. Oh my God. Pa me na džanav sar te zahvalinav pe tuće be čhave. O, o, o. Znači, dikha. Slobodno čhiva kate ko poklon. Posebno. Znači, akija marka amen vičinaja la čirikli, ama okola avera vičinena la lajlisko. Ov sasto, mo phral, ov sasto, ov sasto, but. O! Osetina ma džanea sar čhavea. Na perea rođendan svako dive. Na perea, na, dikhava, čindilon do phajba. Pari, pari. O. Kove samo sasto. Znači, sakovi kotar, mo phral o Avdo. Super, oven saste, čhavale, oven saste, but, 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 but. Seo, ema amendar isi tu jekh tikno. Ej, bravo. Ka phenea nekomo rođendan, sar. Abe, sam či samo to rođendan i nekate. Da, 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 sar. Dobro, oni maj familija paše. Ja ne, sar e kana. Da, Avdo, isi. Isi o lil, tu najbaro poklon isi tu do lil, čičo lil. O, Avdo, sa, sa, sa. Ja, buti sa ti pe, buti sa ti pe. Molim. Ema men 41, harinđam zbog Elvisi, ov harinđam. Znači. A, amaro 8 sati na znači isto sar tumaro 8 sati i to je to. Dobro, ha, što hari o vreme nane isto okova ti zona vremenski. Hari ni, hari o vreme. Ja, kate pana dičhola, sar te phene ke dičhola. Me ćerđum baro, ka phene Romiju, samo fordava. Znači, pana jekh poklon, nek ovel sasto, mo phral, but. Te ove amenđe sasto. Uf, znači, pa dosta ki emisija, znači, pre tumaro rođendan. Te oven saste. Ama, radosna. Živeli sarine, čhava. Živeli. Do kraja. Živeli. Ajde, akana šaj te počmina o šov, već. Ama, te vaćera okova soj so čače, so phenela pe poklonija džana avena, akharaja len, ćeraja len kova, ama akala čhave, hem okola poterne čhave, okuri, so ale tane, čače but respektirinaja, hem ka del o Devel pana but berša ačhiđar te ćeda amen. Inšallah. Inšallah. Sasto, ono, sastipe, vestipe, tu ađar sloga sar so jam, te manga amen, te razuminaja ke kheja, odova najbitno. Avdo, angleder so nastavinaja, pana ka zamolinav tu ako šaj samo vaćerđan, amen valjam te ova zalopani. Ja. Avdive. Ama but preterano phudija i bavlalen, pošto amen o šiške amare but bare, našti dikha. Čudisalam otar, alam ko jekh pomirno than kaj na phudela. Em odolese hari kasninđam amen, izvinina amen. Ali izgleda svako serija amen harinđam jekh pola sat. Odova tano dokaz, me mislinava. So jam Roma. Mora, mora, me Roma, me Roma. Ađar, ađar. Te ćera jekh krugo amare amalencar, te pučha sar i tane, Marvin, tu jam prvo puti akate, te phena najterno, najzoralo, najšužo, najviše balaj si tu. E, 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 pa čače. Sar i ja. Sar i ja. Sar osetinea tut ađahar, šužo vreme, 35 stepenja ki Švedska, osetijan li dijekh odova? Pa, te phenav će pravo, avdive osetinama šukar, i umle ko Mutala, amalencar hem palo dova aljum akari, šukar. Samo amala jene, dali ine amalenka isto? Pa, dobra, kana, kana, be, interesima. Šaj o čhavo mangela te vičini, ma kotar džane. Na dogovori, samo džane, se na dogovori. Vaćer ma, spreminea nešto nevo, hine tu Lamborghini, Bugatti, akana so ka spreminea amenđe. Me mislinava. Lada. Lada, jo, Samara. Ama Mercedes jekh parno, ako šaj ćerđa. Ja, da, da. Ako šaj, super bi ovela. Mercedes. Ja, da, da. Na, ne problem. Vaćer, spreminea čače nešto nevo, dali? Ja, čače spreminava, baš motholjuma so Orhani keda aljam akari, da, isi ma jekh trin štar džilja. Na, i umle baš aktivno, pošto bičari jan, aver obaveze si. Ine le, ine le obaveze. Sakva perioda. Ja. Buti, mi baba isto, neme hari mrtvi slučaj. Inšallah dženet. Inšallah dženet, kola će. Hem, ama palem ka aktivirina amen, amare phrale, Salija, Orhane. Super. Si tu ben than maje korpusta? Ja. Isi. Elvis, tu sar jan, so isi nevo koro tute? Oven saste čhavalen so isi ma. Ćerav tumen srećno tumaro rođendan i želinava tumen sa najšukare. Oven saste ko poziv. Znači, ništa specijalno nane. Hoću da standard buti. Obično kurman. Pa ja, pa ja. Pa amen mora te vaćera da Elvis isto, dži akana hine amenđe Orhani, o Salija, ja, ama Elvisi, o Marvini prvo puti, ama Elvisi, čače, te phena, tu bariljan oleja. Čače, čače, bariljan oleja, amen amare isto, amen isto amare jam. Ili mangava te phena tu, o Elvisi, but džene džanela, ako na džanela, phena, ko javnost, o čhavo tano džesista, vrhovno džesista, bijando talentija. Našti te phene so vežbini pe sar akana, sar o Messi, o bijando tano fudbal, a ili ačhiđar o Elvisi. Tačno, a ili ličini ma e ko karakter sar o Messi, sose ov pokrina peja, ov nane sar o Cristiano Ronaldo, me. Da. Na, nego, na, čutini mukela averen. Da, da, avera su kao. Da. Ama ništa do fudbala, ali džanav da bašalena o čhave. Ja, ja, ja. Avdo, ka zamolinav tut i Bujanovac ko strana, ako šaj ćerđan tu muhabeti olencar. A, znači, Bujanovca, isto bi hani but šuže talentija, muzičarja, bi hanđa sar lengro dad so hine, legenda, tako je, ova orkestar, sar hine Mladi dečaci. Mladi dečaci, ja, ova Svija, ova Bušić. Ova Svija, ova Bušić, znači, ola kola, stvarno celo Srbija, bašalđe hem, nešto legendarno. Odova aver vreme hine, akana živina ko aver vreme, Hem, ja, isto bi hanđa kale dujen. Znači, on kad staje, nastaviđa. Nastaviđa. Svako vreme isi olese pe zvezde. Mon ine plave zvezde ko orkestar, hem me mislinava, pogotovo Zvonko na dželo nigde bizo lende, so ine aktivno ko odova vreme. Em isi len pohvala mandar, em isi len pi publika po, Naravno, naravno. po pečati isi len, znači, em mangaja te phena da lengro personaža da isto, ko isto nivo sar lengro talenti. Znači, šukari o čhave, uvek na odvinđe amen ko bilo so so rodinđam len da te 100 evrija, 200 evrija. So god rodijam, dobijam. Em me jum zahvalno so ače isi amen akava šukaripe zajedno, jekh šukar druženje. Ako na poviše, makar te manga amen, te poštujna amen. Da, da. Em but zadovoljno. Ače, ače. Pučen sar i tane, so isi nevo ko lende. Već pučna tane. Šukar. Oven saste so pučena, šukar jam. Tako da, drago me da podelina ki emisija zajedno, ažar. Pa, ka oven pana emisije, nadina amen, ka planirini o Sajati, o Sefo, Avdo, ka oven pana emisije šukar. Ka ovel e muzika, možda ka ovel hari. Pošto akana jam ko jekh periodi ko svako džala ko odmor, em svako lela se džala. Me mora te, izvini so čhinavava tut, setinisaljum nešto ko Orhani. Keda alo Deda Mraz, dali setinena tumen so ine olesiri želja? Me mi želja dobijum. Ama dali setinena tumen so ine olesiri želja? Te ovel o Deda Mraz akate, ama nane. Tačno kakava ćeri. Pa ovdje so dikhija. Na, dikhava. Nešto, i brada mora džal Deda Mraz. Orhan, setinea tu li ti želja so hine? Pa, mislinava da mi želja ine so poslik te nakhel akija korona. Bravo, majstor. So poslik te nakhel i korona, em, normalno, sve najbolje amare Romenđe, prvo sastipe, pa normalno posle avela i muzika i sa aver. Dali osetinea da podžijam hari ko odova drumo? Pa podžijam, već planirinaja sar ka ovel akana, jer džana ko ferija hari. Dobro, šunđam da već phravdžola, počini te phravdžola hari. Već startuinaja. Alo ni live počineno. Snimanje i već hari te dobina ko odova ki muzika, jer nedostajini amenđe but i muzika, normalno, svako so profesija, buti, ali svako e buti nedostajini manušese, normalno. Ine amenđe baro udar, sarinenđe, znači. Ali akale beršeja me mislinava da počina hari te, odova adrenalin te ikala hari te dova ki publika, ko narodo. Dikhea li Orhan, u stvari sar li te phena, olesi želja ispunija, dali tu planirinea disavi želja ked ka rese Deda Mraze palem? Da, pa, ka ovel, ka ovel želja. Pa, vaćer slobodno. Pa, akana, isi ma dise but želja, ama te si šaj te nama jekh bar. Muzika nešto? Pa, kotar muzika, soj želja so te rodav. Te ovel, te ovel so poviše proizvodnja ki muzika, a prvenstveno prvo sastipe, pa sa ka ovel. Ka ovel, ka ovel. Ka ovel, nadina amen akale beršeja te ovel, te ovel. Tu jam ko but šukar krugova so proizvodnja but šuži muzika. La amen hari, akana, normalno, očekujden o manuša, sar akana, šunđe da već, pa, dilo, sale već mukena više od 50 ljudi te oven. Nadina ma ta pala akija ferija akana so ka. Te pogodinen masa, na jum slobodno. Akana so smeja. Isi amen amala dosta džene so pisinena. Ače, džak pise pozdrav, pozdrav sarini, ače pozdrav e Sultanese, pozdravina amen, pozdrav. Pozdrav, pozdrav Sultanese. Pana kate isi amen o Demiro čhavo, ando o čhavo, sa Ben? Beni, o Beni, pozdrav, o čhavesi grupa, pozdrav olese, pozdrav sarini, Andrianose, naravno. Pozdrav. Sare ko dikhela amen, selami sarini, pozdrav. Pozdrav ime phralese, ani Švajcarsko dikhela. Pozdrav. Oven saste ola štar pandž džene so jen. Ja, to so. Štar pandž džene. Mata but, lesi romni šunela. Sar phenena, amen uvek ćedaja amen te phena, uvek ćhelaja disave igre, em aktivitetija ćeraja. Sar phenena, em akava puti te ćhela disave igre, a? Ajde, ovela. Ovela, ovela. Ajde te na, sar ko fudbal ka ćerala, ko te ovel kapiteni? E, ko kapiteni, o Messi ili o Ronaldo, a? Ajde. E, pa ajde na birinen tumenđe. Samo man na sminena, hem e čhaven palal na sminena te birinen. Sa akate soj tane šaj te birinen. Tume ka birinen tumen, znači, tumari jekh tim tu, jekh tim tu. Ja. Te počina me prvo ili? Ov šukar arakhlja ča si tetovaža, si tu kapitensko traka odija. Ja. Ja, pa dolese do, o fudbalera džanen odma, džala so džala. Pa perajla uvek. Je daj lesi pea, kaj be mo čhona, sara kavla. Ača, dža. Čerče, jekh čerđa, Romi džana le. Bravo. A mo dad mi si agre osta halke, čerđum pre halke. Pa na pošukare. Ja, ča dža. Ajde, Elvis, birin. Me ka kas mangea, kas mangea tim te ovel? Ništo, onda, pošto Orhani šungjum šukare džilabi, ka lav Orhane. Znači, i džanela ando džila i upoznato poviše. Ajde, Orhani, tu, ajde, znači, me ka lav e Marvine. E Marvine, e, super. Ajde. Kas le ando, me ka lav e Abdone, džanela. Se te na misinen, ka te lav me familija, neka džal o taro. Me misina o Marvini. Ajde, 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 te promina amen. Ništa, se poznača čolo, samo meni notane. Ače, ače, ače. Me misina o Marvini, ari. Da. Više džanela. Na, o Marvini džanela, ja. Čovaja, šun, čovaja šukare me misina. Ajde te na me ka objasninav i igra. Igra vičini pe džane ali romane. Akana soj buti. Me ka mukav jekh džili, so džilabi jekh jabandžija, jabandžisko čhib. A tumen, znači, ked ćerava pauza ko telefoni, koja ekipa prvo prijavini pe, vazdela po vas, odija ekipa šaj te odgovorini. Ka odgovorini ko džilabi ko romane, jekh poeni. Ako šaj te džilabi hari o teksti ko romane, dujto poeni. Hem trito poeni. Znači, ka provina. E pa. Bukaši, znači, rešena, ari te provina, znači, trito, ja, mora. Trito poeni tano, ko džilabi odova jabandžija, sar vičini pe leso anav. Koj ka džal. Ja, tačno, ali, tačno. Na primer, šaj te pogodinava anava te džilaba, amen bumbijarja jam. Dobro, ka dobini pe ekstra poeni, ko, amen arapsko štil isi, ja. Ko kolorita puška ka dobini. E, akana, primer. Čalgisko stil, be, čalgisko, be. Primer, akana, ako tumen prijavinena tumen prvo, hem odgovorien ko jekh, ko džilabi ko romane, a na džanena te džilaben, daja šansa kala ekipa. Da. Ama akija tani samo jekh rubrika te phena, a isi amen duj rubrike. Svako rubrika isi la po 10 džilja. I prvo tani džane ali romane, a i dujto čiriklije phakalije, ote valjani te šuna save trilerija isi tumen. Te probina, a? Znači, me ka ćerava pauza, prijavinena tumen. Okej, ajde. Dik so poloke, odola džilja. A, o Bluetooth me mislinava valjani te phara. Akate, ko standby. Ne vi kutija le ben, dobro. Okej, ajde dikha. Ajde. Ajde, ne protiv, ko hajde, ono. Mo glaso. Šunen šukar i džili. O, šuži muzika. Isi romani džiljakija. Isi romani džiljakija. Šaj te phena himna ko romane bijava. Ben insan değil miyim? Ben insan değil miyim? Neka džal pala hari. Ače, vazdija po vas. Ama na ćerđum pauza. Mora pauza te Mora pauza. Okej, te šuna Elvisesi ekipa. Vaćera. Baro bijav ka ćera. Ko džilabi. Ajde, amen džana. Zvonko. Jekh poeni, jekh poeni, okej. Bravo. Ali džanena te džilaben. Orhan, počin. O, ajde, čar. Neka pratina. O. Ajde. Baro bijav ka kera. Daj, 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 daj. Romnja me čhave ka dikha. Bravo, bravo. Okej, duj poeni. Čhavare, bisterđa mi repertoarija više, čhavare. Super, bravo. Ka ženina. Ađar nešto. Ka ženina nešto, ađar, ja. Ka ženina. Dali džanena koja kava jabandžija so džilavđa? Ja, prijavisale. Sa o Ibrahim tatlise. Znači, trin poeni. Bravo, bravo, bravo. Samo te pučav o sudija amaro, sar phenea, šukare, dali? A sudija, so dobinaja, te pobedinaja. Maro. Kako kraj? Maro ka han. Hana roštilj. Ja. Okej. Te aljam, našti džilabaviš. A? Ko kraj? Ko kraj, ko kraj, ko kraj. Sali, Elvis, počinaja i dujto džili. Može, može. Znači, pauza ke ćerava, tegani. Okej, ma te bistra. Ajde. Te perao mo vas, našti akana. Ej, kaj džilaba, kaj džilaba. Prijavisale. Ko džilabi ko romane? Mustafa Šabanović. Dali džanena i džili te džilaben? Ašte te setina. Isi ma devla duja mala. Ja, aše, aše. Bravo. Bravo. Bravo, bravo. Pare pede čerina. Dali džanena ko džilabi Jabandžija? Ja. Zlata Petrović. Okej, trin, bravo, trin, majstore. Trin, trin. Idemo, idemo. Šao, šao. Fudbal eks kedi, ja? Trito džili. Ajde. Ajde, živeli, čuvali, sari. Živeli. Živeli. Ajde, ma, bete, hari. يا غايب ليه ما تسأل أحبابك اللي يحبونك ويناموا الليل. Prijavisale on. A kaj tani, ko džilabi ko romane? O Erdžani. Dali džanea te džilabe? Pa mislinava da šaj. Ajde, barem o refren. Mange but paro. Džilab, džilab, ma trži. Ajde. Mangava tu. Bravo, bravo, bravo. Okej. Dali džanena koj akava Jabandžija? Avdo, tu avrijal džane. Sase phrale, sunu kakvi. Daja šansa. Daja šansa. A? Šunđum baš ki početka, odma. Arapi, Arapi, mora. Ama Arapi, mora. Mislinava da je akava 100% da je Grci. Na, na, Arapi. Gotovo, gotovo, džala pite, džala, džala katar. Znači, o Marvini, o Marvini. Ajde, Marvin. Ajde. Akija džuli so džilavea, akija džili tani, mislinava, Nancy. Na. Na, ne? Odgovoriem. Gotovo. Znači, 5-3 e čhavenđe. Bravo, Orhan. A koj tano? Adel, Rači šukar. Adel ime, Hamza se phrale, sunu kako čhavo. Fadel Čaker bičini. Fadel Čaker. Džaja, džaja. Arapi, džaja, Arapi, bravo. Nastavinaja. Na, na, jo. Ahmet! Vazdije, vazdije on, vazdije on. O sudija vazdije. Okej, o čhave. Ko džilabi ko romane? Akava džilabi, ja, o Caki, kaj sijan. Okej. Hajde te šuna dali džanena te džilaben. Ka džilabela tu, pošto ili... Dobro, me te džilabela. Purani džili, pa purani džili. Ajde, a me ka pomožina tu. Kaj sijan, džane li da roda tu ili ma kaj sijan. Okej, oven saste, oven saste pomožinen. Tačno, tačno, pana eki si. Očita. Ja. Očita, očita. Da, da, da. Jek pozdrav amare očitase. Okej. Dali džanena, ače šansa te zaradinen o trito poeni. Dali džanena ko džilabi, sar vičini pe akava Jabandžija? 100% džanav. Akija mora te džanav. Mislinava tano o Iko, Ismail, mislinava vičini. Bravo, majstore. 6-5. Ura, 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 ura. Bravo, Marvin. Ura. Me mislinava kaj tani pandžto džili. Wow, bravo, te šunala. Ja. Bačin amen e džili. Bravo, Bato. O, vaj. O. Tam, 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 tam. Aj, ja mi sa, bravo, bravo. Ko džilabi ko romane? Isto duj džene. Znači, bilo kova te vaćere olendar dobinea poen. Mislinava o Džan Sever ili isto Zvonko. Isto. Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo, bravo. Dali džanea te džilaben la harička? So vaćerea? Hoće li? Ajde, li. No, ne. Ajde. Ne, ja. Taka, taka, tak. Ajde. Ajde. Nešto džanava, ali na jum sigurno, jer Tam, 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 tam. Dobro, ali vreme. Pam, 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 pam. Dikhen ola. Soj šani. Sa vi mangi, sa vi mangi, sa vi mangi, sa vi šuži. Bravo, bravo, bravo. Dali džanea? Dali džanena sar vičini pe o jabandžija? O jabandžije. Ako na džanena, te da šansa i čhavenđe. Ajde. Ajde. Gypsy Kings. Džanava, ajde te džilabav la. Ajde. Ajde, habibi, yallah. Ja, ja. Ya habibi, yallah. Bravo. Na, ja, mašallah. Itali, itali. Okej, kobor, ajde, ajde, živeli. Živeli. Ajde, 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 mora, mora te phenava, kova ritam, ne di samo slobodno, pobedini, kad dikha o paketići, kad dikha o paketići. Okej, but purani džili. Amen, amen, kova vedrina, amen. Dikha, dikha. Dobar rezultat. Dobar rezultat. 8-6 tumenđe. 8-6. Amen, amen dobija. Olenđe 8, tumenđe 6. Amen duj poena, on nekako da dobija. Abe, romani buti. Na, na, hoće, hoće, može, ma, biro. Ama amen duvar pobedine. Ja, amen. Na, amen dobija kahana, amen o čap. Ej, nej. Mari. Sıra sana da gelecek. Ko džilabi ko romane? Isto. A, ko romane, pa me ka pogodinava, ali na kova šaj tačno, ali džanava da akala romane balade, kova šaj te džilabi, šaj te ol Šero, šaj te ol možda Caki, šaj te ol o Bernati. Ja, Caki. Odlučin tu jekhese. Hajde, ka phena o Caki. Na. Okej. Isi tumen šansa te pogodinen. Me bi ja o Tarkani, ja o Bernati, ja o Ervini. Odlučin tu jekhese. Pa me bi, ajde, Tarkani. Na, ne. A, ko romane, ja. Ko romane džilabi la o Bernati, džili vičini pe Zamangjum tut but. Bravo. O Bernati, bravo. Pozdrav. A, ko korane, paše, ja. Odolaj tane, amare romane, normalno. Ko korane, o Hakan Altun džilabi. Hakan Altun. A, ne, ne, o, sad ću. Nikase. 8-6. O Ramazan. Džane džilana, džana. Džana, džana, džana. Hadi. Başka diyorum neden? Na. Isi tumen šansa? Dobro, me sinava džilabi o Bravo. Bravo. Dali džanea hari te džilabe? Dali hari džanea? Bravo, bravo. Ko džilabi, ko džilabi? Tačno. Nansi. Momentalno 8:08, isi tumen šansa. Arapka, deleno po ja, Arapka, Nansi. Nansi, Nansi, ja. Na, na, na. Dali džanena sar vičini pe? Sar vičini pe jabandži? Nazdej. Na, nazdej vičini pe. Tačno, ama kasno, kasno. Ama so kasno be? O Rom džanđa be, moro. Abe, abe, pare na te platin. Pošto džala hari brzo akava, ako na džanea ni tumen, ja mi te mukhel pana jekh puti te bi setina amen šaj. Ja, ama isi amen pana jekh igra. A, dobro, karina, okej. Ajde, idemo. Šun, male, se pučijan sa o poenja opija strana. Molina pe će. I balval kudela, i balval kudela kata. Ajde, idemo dalje. Ajde, idemo dalje. Kudela amen modulja. Ajde, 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 ajde. Ajde. Amen si neka pogodnja, maro, anava, kao ni pogodnja. Bravo, gotovo, Adija. Asefo. Ahmet Rasimo. Ahmet Rasimo. Džilabila Grco. Sar, na, na, sar džala i džili hari. Džili. Na. 9:08 tumenđe. Džanava da radini pe ko Karmidaj. Kom? Midaj, bravo. Muljana, a našti interesantna. Bravo. Džala. Ajde, me ka pomožinav tumen. Iran tu phrala. Ače, ače. Rovena amenge, amaro dado. Ače, ače. Dobro, ali šaj te phenav da ne počinđum, ali... Na, na, ašti džilabila. Ja, ja. Bravo. Trin lafi džilabdžum, znači, ka počini, akana bijalo koncertija, znači, ašo ovi taro. Dali džanena, pošto ko tumende ačhilo, tumen na džanen, mora te furdava akana akari. Okej, bro. A 9:08 lenđe. Dali džanena sar vičini pe o jabandžija? Grco. Sar vičini pe? Melosav Stavros so Lašani. Makrisi, Makrisi. Makrisi, ama kasno. Bravo, bravo. Kasno, kasno. Ama, abe, sar isi le kova kasno. Abe, so tu hari nea? Din tu internet zoralo. Mari! Mari! Ajde, 10:08. E, ađar, dobija. Bravo. E, ajde, dobija. Ajde, živje, kala živje. Ko džilabila ko romane tumen? Nega, šaj, Dušo, akate mora da džilabina la but pevačija. Našti te pere o Giovanni, o pevači. Šta je? Ko Ramende, ko Ramende, ko Ramende. Ko Roma, ko Ramende, Zvonko Demirović. Šta je? Na, tumen isi, grešien, gotovo. Tumen isi, tumen te pogodinen. Avdo su samo asaja. Ama kova je, dik, sar te phena, ko odlučini kas i džili akija? Sar šaj te odlučini? Pa, o čhave pe kas i džili, jeki. Jeki, bravo. Jeki. Na, na, na. A ko romane, ko romane. Šun, o Rom. O Džemairi, ako. Na, ne. Hakir Dušo. Bravo, ali ne, ne, ne. Bravo. Plus džilabdžela, 12:08. Ko džilabdžela? Dali džanena ko džilabila ki jabandžisko čhib? Jabandžisko čhib. Pale Hamza se pale sono ko tene. Dijana, ne tačno, tumen isi. Tako. Ama sar jabandžija? Na, ne, ono, ne, jabandžija. Jabandžija. Jabandžisko čhib. A evo, dova, jabandžija. Da, 11:09. Akana nov deka džal. Akana, akava i tano paluni džili ki akija rubrika. Džane ali romane. Okej. Teška kuprano takiride, ja? Duboko dživane. Nane tačno. Nane tačno. Dživane ko romane. Tu ki Bujanovca ko vrteš ke bijan maj. O Ramko? O Ramko. Bravo! Bravo, ama pana duj džene džilabena ki akija džili, odva i tano o Gudžermani hem o Ahmet Rasim. Trin džene. Kase džana kala po. Amen dobija. 12. Dali džanena te džilaben hari? Ko, Kalo biberi? Ja. Kalo biberi, ja. Zeleno biberi. Bravo. Kečap, 13. Dali džanena koj akava jabandžija? O jabandžija, o Koraj. Kova proizvodinela? O Koraj. Sar oleso anav? Te nane Turčilija. Pazi, na akija džili ke dine možda me samo te nane Turčilija. Ja, pale avda se prave so kako. Nane tačno, znači, šansa. Na, me džanava, me džanava le. Me džanava le, a nam na džanava. Akija džili but mo amal. Me džanava, me džanava. Džanava le. Na, ne, me džanava, a nam na džanava. Dikh akana. A biberi ćerela sona. A te dikhe le. Stvarno? Pošto na džanen, Serdar Ortač. Serdar Ortač. Serdar Ortač. Našti, ajde o Ibrahim Karakavljo. E na, mo amal, džana e džili. Okej, ja. Idemo dalje. Kara biberi, znači. Joj, najšužo. Tako je. Znači, ispelari, ispelari. 12, 10, adžar. Akana počina jekh nevi rubrika. Bravo. Okej, ajde, rezultat. 12, 10. E akana soj buti. Pa, dobinđam jekh poen. Na 12, našo, zadnjo, našo. Ja, ja, našo. Nešto izgleda tu, ne tu. Na matematika će hari. Mukea. A morna, ne, više da 10. A, ponu prema. Čela jekh nevi džili, odova rubrika te phena, isto isi 10 džilja, ama soj akana i buti. I rubrika vičini pe Čiriklije Phakalije. Evo, te ka šuna savo glasi. Znači, me mukava o intro, te ćerava pauza, valjani te prijavinen tumen, te počinen te džilaben. Okej? Najšužo glaso Marvin. Ja. Ja. Jekh poeni dobinena, ako džanena te džilaben, a ekstra poeni ko. Pazi, dikh, mora da akava počera, dikh, da, Marvini, normalno, Marvini, normalno, Tarkani, Bernati, Ervini, Džefrina, normalno, odova i stili, odova stili, jer ovi but potrebno i amendar. E, momna, džanela akava so ćera. Pa i da me so džana, porani ćera, pa našti te dinamen. Baš ađa, baš ađa. Ovi tano ko skroz nevo vreme, em ko apsolutno. To Bernati, Tarkani, me namerno, znači, amen aver, skroz aver čip ćera, lafi e krasno. Tako je. Amen Windows of Macintosh. Ja, ja, ja. Bravo. Ama amen akale džilencar barilja. Na, ne lafi, da. Ja, ja, Windows 95. Počinaja. Maša počine, zavale. Sa prijavljavali ke nam, a me na sa počinaja. Ajde, živeli, ajde. Ajde, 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 ajde. Mora te počine te džilave. Vaker mange. Ja, ja. Na, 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 na. Ama greška. Ajde, te džilavi. Te džilavi. Mora te džilavi, te džilavi. Na, samo te džilavi. Na, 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 greška, greška, greška. Abe, pogodijum be, Seo. Da, ne, greška. Halal mandar ola. Ajde, pana jekh put, pana jekh put. Idemo, kaj rinala. Kaj rinala. Kaj dželo akava, so se dogovori? A pogodijum so činave, ama. Ajde, pana jekh put. Način govora. Džilake, samo i pale kova plus. Bravo. Ama mora te džilake. Džilake, džilake, džilake. Džilake. Dikha sar počinela. Sar, sar. Vake pale, i pale kova plus. Dikhe so. A posle Dovoljno, dovoljno, džilake, bravo, Abdo. Mora te mukav tumen te šunen, ali. Da, da, da. Po duva, ale, ja, poška džala po duva. I korona, ja to mi džan da bijava, i godinu. Pa kad će na piljan bud. Samo i pale. Okej. Niko poeni. Ale džilabi, ja kao. Ajde, mora te džilabe. Ama mora te prijavinen. Ja, okej. Daj, bavlal, pobedi. Si romani, si romani. Duj poeni, duj poeni. Dobro. Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo. Bravo, okej. 14 D. Okej, ajde. A to trilerija, pa ne, ekstra poen. Bravo, pa, ne, bakana tumen, smajne na ribe, sve. Ajde, ajde, bravo. Trilerija, ekstra. Ja sam mislio, ajde. Ama, ajde. Jek, duj, trin. Jek, duj, trin. Ajde, kana, ajde, ajde. Ama mora te džilabe, mora odma te džilabe. Ja, neka džilabe. Na, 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 po pravilja prijaviba. Ja, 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 ajde, neka džilabe. E, dikla, dikla, done, papara, lele so dželela, papara, lele so dželela, ale. E, aplauzi, bravo, bravo. Idemo dalje, ajde. 16, 16. 17, alo. Znači, ko 15, 11. Tačno je, bravo. A o trilerija so ćerđa? Na, pobedije. Znači, ajde, ajde, živela, ajde, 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 ajde. Ja, trezno na sida. Bravo, Sefo. Dovoljno, dovoljno. Ne, Znači, podelinena, pale, na, na, mora neka više. Jeste buti, džilapa, me džilapi, inače na, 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 mora te džana ko. Čun, tačno, prvo, tako je. Kraj na džan. Rekli po rekli. Sigura. Samo napala. Ajde. Ja, ja. Maro nije ma, ma, maro nije ma, ma ke rodova, maro, leso nas, ja, bravo, leso nas. Bravo, bravo. Ide upro Roma. Ne, akija i nikini so ava mari bandiromi. Šta kana Roma? Znači, 15, 15. Ama amen jam 17, sar na polđa. Ovako. Prijavi salen, ajde, Marvin, Marvin, ajde tu. Ha? Ajde, prijavi salen. E Lilja džilavila. Ja, pare, pare na cigare. Bravo, bravo. Neke, neke, neke. Ja, bravo. Bravo, neke, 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 neke. To je to. Dešenja, o čhave, dešenja. Dešenja, 15. Sa, kotar dešenja do 15 be. Pa dobro, a mene na poenija, poenija. Ama sar be ando 10 poenija ko 10. Ko bijava kedžama, ura tu tesno si, si tu šari, ura tu elegantno, nema gava. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Pa ora džar. Ja, ha, bravo. O pogodija le si matematika, o, ma pa dajan sar te dža. O, bravo, Abdo. Ali aši me meken. Oče ko pogodujne sa pevači šale. Aši samo tu mentalno ne te dela ben, pa si avera. Ajde. Pendže kaj jani ke tu celo veselje objavi. Koga mi tu hvara do džilanu. Mašallah, objav, celo vreme. I akana ko kraj, i o čhave, o pevači Orhan, a već, na već, na već. Na već kao, ajde. I omladina kala zemunska amare čhave. I mi kisno te džilava, i gazdarica, o gazda, i omladina. Orhan kuri, ajde, da, pogodija le džilenca, odova ine but, Pazin, dek, normalno. Dobro, pevači se pevači, normalno, kolegija zanat. Ali, šuma, uvek me taro mo zanati na ladžava, jer ja mi mo profesionalno zanati, znači, muzika i pevanje i Ama i znači, i kisno te džilavavi, malo šukar. Ali sa pevanje na mo thodžan, baš i celina, ali džanena dosta. Okova paše krugo, džana. Tu e meke džilabaja, dova. Akana o dueto, šun, našti e džaraja, tu džaraja. Okej, nastavinaja, kobor mi rezultati, me mislinava i šupanj. Tako je, bravo, me mislinava džara. 19, a mi 17. Ja. Marvin, ajde tu. Prijavi sale on. Alo, Marvin, sovi, tova domaćini, ajde, Marvin, tova domaćini. Ajde, Počni, počni, Marvin. Bravo. Bravo. Me mislinava akana, 17, 17. 17. Da, 9, 9, ja, dešenja, dešenja. Na, na. Dešenja, ja. 13, 13. Na, na. Očekujna ti kale ađahar nešto, akana. Tako. Ali, ajde. Ja. Ama so se brinđa olen, me na ima jasno. Ama tu do šero, no? Da, da. Oj, kadike. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Ajde, šire, čhavale. Bravo, bravo. Uvek manca. Dešto džili, hem zadnjo džili. Čhavale, čhavale. O Marvili. Ajde, ajde, ajde. Mercedes, Mercedes. Bravo, Marin. Ajde, Marin. Mercedes, Mercedes. Odoja tani jekh poznato gili. Mercedes, Mercedes. Ajde. Sare akaja gili. Mercedes, idemo, idemo, ajde. Bravo, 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 bravo. Generacija, normalno. Abe. Sveto ačhola e poternenđe, pošuženđe, pozoralenđe. I me mislinava akija ekipa. O namo pobedija. Bravo. Saša, okija, to nema veze, nema veze. Da, ba, bistersalo, gotovo. Ništa, kale se roštilj nane te halo. Super. Da, da. Ajde, pučaj sudija. O sudija, dali sa okej hine regularno o čhelibe? Regularno, sa, sa, normalno. Znači, šaj te čhinava, maro isi li sarinenđe? Ja, ali džanso, te šaj o čhavo te džila bi amen Marvili de džili. E, super. Pošto tu ov na džanela kala phurikane sa, ov džanela li isi ine respekt o čhavo prema tumende, me kela tumen te džilaven. Tako je, respekt, respekt. Marvin, ako isi tute na tu ćefi, tu šaj te ćere amenđe ađahar, po tvom ukusu nešto so tu mangea, pošto bešamđe, samo te družina amen, normalno. So tu mangea, nešto ćefi. Tuće so pasujini. Ja. Tuće so pasujini, normalno. So isi tu ćefi, amenđe te ćere ćefi. Samo smo kako, so Abdo. Pošto džanava akava album mangla, na džanava mangela 100%. Isi ma but ljubav prema. Evo tano isto, Arija Mari strana. Ali jekh taro Bernati, jekh taro leso album. Me mislinava ka mangela. Ajde. Dikhava jekhe butestar, slika čhivgjan oleja. Hem odote pišingjan, mone romangita, na sine mange sa jekh, moram te phenav, čak e lum te rova, ama ko tuma ma čhinav tiro drom, džale tu tero, o, la, mo, tuke na sijum, mo čhavo te merel, o Devel ma te mudarel, te isi man tuke nešto lošno ki godi. Bravo, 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 bravo. Bravo. Super, ekstra. Ja. Dobro, da. Super. Bešena ki gitara. Mora te vaćerava do, mislinava kaj Baridan, ki Bujanovca. Ali se li Skopje. Tumaro, kova, ne, ki Bujanovca. Tumaro, ali tumenđe ko prvo tani ne o Bernati. Ja. Znači, o Bernati normalno ine keda avela ko amari purani sala, kova ine o Salvatore, ne, nema sale, sve džila ine ko vorda, ko. Znači, pa baš akala džila uvek volinđan amen, tu i o Medini, sa o čhave, sar anđama o Devel oleja da te ova but paše, ko kova me jum but zahvalno. Ja. Pa odova, baš keda ka džo album, jam le o tek Skopje. Ja. E, o čhavi tano. Čet pana da džili, ajde. Ajde, ja, ja, ja. Čere, se adese, se posle. Na, na, šaj pale, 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 pošto ov dobija. Šaj, šaj, Marvili, Marvili, čhavalen. A? O Marvili nek džila bi hari. Ajde. O, dosta mu kratko men. Nešto živo, nešto, ajde. Nešto atmosfera, nešto, ajde. Dobro. Ine phurale džilja, normalno. Ja, ja, ali on mekla tumen akana. Tačno, tačno. Ajde, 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 ama taro neve džilja. Ajde, be, taro Tarkani, taro Bernati, taro Te džanela džilja, te džilja. Te džilja, te džilja, šuže. Ajde, jekh tari mi džili, čak te džilja, jekh balada. Ja, ajde, čer da je balada. Nane man li srekja ko mangipa, ola so but mangava, odoleske cidava. Nane man li srekja ko mangipa, ola so but mangava, odoleske cidava. Bravo. Mangava, mangava tuke sa najšukar ki karijera. Sefo, alo vakti te čhinava po hari, ka čhina i torta, ili sar ka čerava. Ajde, ka čhina i torta, ka phudava sare o sotnja dve puti. I ačhidžare. Koj so le, samo. Koj so le, ašte, pa da okala. Ajde. Koki pejra si torta, oznoisali hem i torta. Čeli o torta. Ali i čeli ko šuka? Super, amen mangava te zahvalina amen sarinenđe. So dikhea amen. KBD, KBD. Oven saste but, sako jele amenca. Amaro rođendan so slavinđam o 24 berš, o sotrinđe. Ađar, ađar. Punoletna jam, znači. Punoletno. Adžiće amendar tek palo kova period, septembar. Septembar sa ka uključina amen pale. Isi amen možda i šuže ide. Ja, ađar. Ka čuvani moj informacija, ka motvatini so kolo so na avela, oven amenca, ja, ađar. Nadina amen da ka oven tana šukar emisije. Ama ka ili avgust. Ajde ka džilava le. Samo ka phuda, na džilava te na kova, hajde ka phuda te na samo em. E, ka nekoja džili, ako šaj, okija džili marvelo nije. Pošto pea mislinen, mislinen. Okija mislin džumni romalen, okija džan, ando Mustafa. Mislin džumni romalen. Bravo. Isi Devla trin amala, živinena sar phrala, kaj šalav direna, bare romne ćerena, kaj šalav direna, dite kaše isi ađerena ćerena, ando amala. Oven saste, sarine so dikhen, čhavalen, oven saste tumen. Oven saste, oven saste, veste. Bino, ov sasto but, Kenan, ov sasto but. Muko, ako intro, bačen internet tumen. Ako jen ko Norrköping, aven an Skara. Bujrum, pozdrav. But pekle. Pekle, boga. Bino,